Ní bhaci mé sin má tá sé ban an mé thoisiint má go leor gan é darlam gandal a muíon an microphone. Ga chéad an mé Fleistáil. Má tá aon aigris úsáid mé microphone. Tá mé bras ásta bhain seo. Seo an níl ceann go shrá Cruinniú Poiblí a bhí agan ar fut na Gaeltachta le phlé a dhéanamh le pobal áitiúil na Gaeltachta faoin stáid ina bhfuil cuasaí Mheitheal Údarás agus an cúra as a dánig wit le blian á gáilús agus cho fad agus is féidir lena dhéanamh féach dróin an na cúpla blian searóin an bailach atá muid a láb se rudí imlíana agus an bailach I ceapamuid a rachaí na cirithe atá takeí bhaim tríd na cáneisna sí éagsúla péide a bhah go háirí mí dhear fóbar se caite agus mí na Márta I bhaim ar an gcuí bhfuil an túdarás a féimú. Agus níl sé éiste go siar ar na minsan a thug éman na nechta díobhann sin, tá sibse ar an nóla faoin gcuí bhfuil an túdarás a féimú sa cheantar seo. Tá isteach amach le céad duine fostithe, lán aimsireach, I dogrí nó I dtionscail a fuair taceacht ó Údarás. Is beag cheantar eile Gaeltachta, gur féidir a ráfaí, bhfuil déanrad an saite Meitheal Mhúscraí, agus a bhfuil na comparáidí éagsúla eile gur féidir a dhéanamh faoi, a bhfuil in leibhéil sin fostithe a chuir fála. Éisceach go cheantar bhídóir, bhfuil rudí éisceachtúla baint leis, ach níl éisteach bhídóir a bhí a riamh agóid ar an éisteach fostithe is mú sa Gaeltacht. Mór an níos airde ná an leibhéil fostithe tá sa cheantar seo. Agus is dúsrán ó bhunstra an bhaithe sin le bheith tógáile. Agus lena chuis sin, gandal níos fuidir siar ná 2006, tá léirú fáiteach iban sin ar an líon hosta na breise a cedíomh a rith na tréimhse sin. 200 san umná. Agus simple 50 milliún euro idir airigid an Údarás agus airigid na dunsleí an na blíbhíthe mar a thug muidnára a bheits agóid isteach cuidhha hacab tionscail atá ar a bhód hana féin. Agus in aíire níl éon áit is fholláin an áis sláintúla is féidir tasú ná go meach cólachtaí atá féimú ar a bhód hana féin a forbart agus I leathanú agus a chur fostithe freisear fáil. Go deban héin I dro déan na bliana 2008 agus tá fum rud nó gháir áfí 2008 ar an umláin I cedíomar airigid substantiúil do chólachtaí sa cheantar seo. Le fostithe freisear níomh go cethar post a chur fáil a thucaigh gan a bhód tású agam I rinne bliana seo nó I rith na tréimhse 3 bliana ó nuair a cedíomh iad mar is ar a mount sin I cedíomh riad go giniráta. Tá sé deacair na creidúd. Bhfuil ahrú chomór takeí ar cuasaí na tíre le bliana nuas, nó le blian go leithe nuas, agus a hára. Is rud is anna agus crit talú a rud a hára den nachmíocht. A sí bunos John le heis mar a bhí sí fiú an séhí ó hin. A fí lár na bliana se caite, bhí cuairteáil an, agus bhfuil an chéad buile, an tsunami nó an crit talú, an túdarás I 3 cheantar éagsúla, mídóir, nachcail agus a daingin, nuair a hite tónás, pólacht a fuair peidliacht ar bhunús farsin for leathan, fé de man an sin teag fór a bhí lonnaí is asna ach bhí a bra go hiilegus go homláin ar gnó ó na bancaní. Sin an chéad cúra agus buíoíocht a chéad chólachtaí ar hite tónás as tú sa tír a bhí bra ar airigid nó ar gnó ó bancaní a bhí is a láthair leibhéil an áard íosachtaí, fá íosachtaí agus na cineála mar a gáistí a bhí ar fáil go fíl farsing flathú ó nuair sin. Agus tháinig athrú an mhór fí lár na bliana agus bhí mi sé ansásta go siúchta muid suas ag déidir a 2008 a bheag ná mhór leis an bostíocht omláin breis agus 8 míle sa bheith go léir Cruinniú sláán I gcumparaid le titim siar giniráta I náta eile sa tír. Agus nuair a thóga muid cúntí na Gaeltachta go giniráta san áid. Chan rá gur tarasásúla bhí an ag an am céine bhímuid agus támuid in éráid a Aire Ghnóthaí. Agus an dárad is mód after as the Poiblí lár na bhuide
Now, a lá bháin, nuair a hit an tónas na bancaní, tá an rute a dugam muid cúngú cléadmheasa, níl an cléadmheas nó business credit fáil na chomhlachtaí, fiú an na chomhlachtaí bhí an na blianta bada, a manús céine agus a bhíoh, agus tá sé sinna for an brú ar chomhlachtaí. I ngach chéan cheantar ar fudúir. Níl éon slatín díochta ag an Údarás a chuirigh ar gcumas ach an irid agus atá ag éon agdíocht eile sa tír. Cinntiú nach Gael for postanna I ggóilachtaí tá an sin hana fé. As tá sé chur róin agin an bhliain seo, gá chospáir a bhaint amach chomh agus is féidir in éon. Agus díolbh go háirithe ar a ggéirceann sa chéad leathan bhíon. Péad is féidir in éanamh agus péad is gáú in éanamh. Tibhis did den na réalacha leis an bostíocht atá a chosint agus na postan atá ar fáilin sin a chosint eile agus a féidir. Níl an éidir sin scóp ag chomhlachtaí nó ag eagrais start leis an réanamh ach déanmhaid é tibhis did na rólínti tá. Tá bunús áirithe gur gá bheitán nó tá trólínti áirithe faoin ar féidir aige de chur fáil na chomhlachtaí atá dúir. A ciste nu aige gá bunú láth na bhuaile na chomhlachtaí tá gasportáil agus mátá sé de dribort le bancaní, nó mátá sé de díolisteach a mar go hasanna nó mar go húsca éan fiú, nó America agus tá chomhlachtaí an, chuileáid san leathan. Tá díolisteach in sa dáhhaige sin, agus tuigeann sibh go léir, na brúnaí tá an, na bhar na rátaí malarta idir sterling agus an dollar. Tá ciste aige dan le cuidiú le chomhlachtaí tá an asportála. An naidir is nach rá faidiní aige dacu rivan chéad lá a bhí úr na bliana se caiite. Rinneamh gar siar ar haláthar aige den Údarás. Mar a rinneamh I gás gach éon agras stát eile. Agus, chahamid feimú tibhis den bhuiséad níos lú atá ar fáilú. Tá sí ciste ag an Údarás, tá trí sporán ag an Údarás. An ciste capital mar a thugmid ar an gceann bhaine le cuasaí tógála agus deontais de chomhlachtaí. Chun fostíocht nó a chruthú. Tá sé sin leidithe. Hart ar gábhílún go le. An dára foiinte aige de bhí agin, neamhsleachar an stát, bhain sé le díolachan socfaní, sé sin tá muoin go leor ag an Údarás, agus le cúta sé bliana nuas, bhí mar a díol méad áirithe bhá sin ar bhaile aige a bhailúisteach le chuirla sin méad a bhí mar a fáil ón stáitciste nó an stát. Now, I somíú a chola mé daine a cheantar an drochhiom go bhecha go seo ar an Údarás. No, go rámar chun de son agus I díal an family silver. Ráis na mí hiiscinne. Tá luach 150 milliún euro go bhain idir efigí talamh tíide monarchanna efigí agus eile ar na leabhar ag an Údarás. Thart ar 150 milliún. An méad atá gá í legan le 5 bliana nuas I bhaintheag sé idir 50 agus 55 milliún sin, agus táid a chur leis an tám go léir. So níl sé athú mór an beag nó mór. Agus níl éon rud atá bhain a deirmíad stratéiseach dúin féin a dhéanamhaid. Agus forhór na monarchanna agus an efigí I díolmhaid le chomhlachtaí atá feimú iontu hana fé. Agus I mthúilim sé tá ciall agus réasúna sin mar búnaíonn sé na chomhlachtaí áirithe sin. Má hárlaíonn éon rud dó go maitheann seo. Is cinnte go bhain Údarás an cosméid is luithe a bheith go doras. Le pe muoine bheith ar fáil ní mór an dramaí eile ceannach monarchanna ná efigí le leith seo. So ba chéalmhar chéanna an policy é le aige breise a thuirteteach le chuir ar gomas forbartí breise a chuircin cí. Ná tá an tógar sin somíide, tuigeann sibh féin an chuoin neach go díolachan títhe agus mala na tííochta le bliana nuas, agus go deimhin héad le sé bliana nuas. Tá mar céanna táirthe do bhhaige na muoine ar bhfuil na míad na cainte. Agus idir an blion seo caite agus a blion seo, tá muid híos thart ar 9 milliún euro, agus is mór méad sin. Ag an am céanna, tá na doirse oscaite, tá níar na mhaithe, is gáúin a bheith féach an drón. Agus I mthúirim se, sean rud is measa déit an táirú dúin, mar phobail, chum eile agrais start, ach mar phobail, sean rud is measa I déit an táirú dúin, ná go gáileh muid an misneach.